E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sngewsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsngew cha phi toh ki khubor wa sngewma, wa chah maham pynyap u Salman Khan ha ki damok pynyap bru, kiwa ju em kti ha ki kam pynyap bru. Ha wa kamtæ ki yi ki kitæ ki damok kiwa maham pynyap ya o, wei ne yi i daw maham pynyap ki ya o kamtæ, ya ka poisa u ne na ki wi won ki daw ne. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sngewbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na ki actor Bollywood uwa pawnam bha hapoh pyrthai uwa da tip lang i waroh kam u Salman Khan, sa chisien da chah maham pynyap biang u ha ki nongpynyap bru, wei ya ini da sakhi hadien wa yoh ne receive u ya ka email, ha kawa da maham pynyap ki ya o. Hei yatoh wa ini ki pulit ka Mumbai da register ki ya ka FIR pyrchah ya uwa chah kset jail, namo uwa dang em hapoh jail kamwa man katæ, uwa man le u kang heh uwa da tip pyrtuit kam u Lawrence Bishnoi, wa ki ar ngut ki lok u, u Goldie Brar wa u Mohit Garg, kiwa da em kti wow phah ya kani ka email maham pynyap. Ya ka ujor FIR da e da u manager yong u Salman Khan, uwa man le u paralok wa ya jan tam u yong o, u Prashant Gunjalkar. U Bishnoi uwa dang em hapoh ka Tihar Jail ha Punjab, da e u ya ka interview ha kawa da ong u wa ka thong yong o toh wow pynyap ya u Salman Khan. Katkam ka FIR wa da register da ka Bandra Police, da ong wa ya kani ka email da phah ne send ha ka email address wa pynemkam u Salman ha office yong o. Wei ya kani ka email da send na ka ID yong u Mohit Garg. Kani ka email wa phah kini ki kang da ong ko, wa u Goldie Brar uwa man u kang heh ka Canada, wei u paralok wa ya jan tam u Bishnoi kwah u wow yaklam wa u Salman, wei kani ka email kynthup ko le ya ka interview u Bishnoi, ha kawa da ong u wa ka thong hei jingim yong o toh u pynyap ya u Salman Khan. Kani ka email toh kawa da thoh hei ktien Dkhar ne Hindi, wei da ong ko kamni, u Goldie Brar kwah u wow yaklam wa u Salman, jan da yoo hi u ya ka interview u Bishnoi, lada ym pu em u yoo u tæ phah u pait u, lada kwah u u pynkut ya ini waroh phah u klam u wa u Goldie Brar, wei lada kwah won u u yaklam markhmat, tæ pyntip won ya i. Kani ka email da ong choh choh ko wa ini chisien da pyntip i ya phi heipor, ha ka sien wa ar na ai tæ sa u khyrngiat donhi phi ya iwa jia. Uwi na ki saheb pulit da khana u, wa nei wa jia kamni ka sorkar da pynjur ko wow e synran ya uni u actor, wei da pynbun le ya ki security ha yung yong o. Kam wow pynkynmaw, wa kani ymtoh ka sien wa nyngkong ya uni u actor wow ngat ha kti ki gang u Bishnoi. Nin u snem ha u bnai wa ynru le da dep maham u Bishnoi ya u Salman Khan wa ya u pa yong o u Salim Khan, deiwa ong wa daw pynyap u ya ki kamwa pynyap u ya u nongrwai sur Punjabi, u Sidhu Moosewala. Kam wow pynkynmaw, wa ki gang u Bishnoi wa pynyap ya u nongrwai sur Punjabi u Sidhu Moosewala nin u snem, wei naduh itæ i por u Bishnoi da chah kset patok u ha Punjab. Hei yatoh wan wa ki yu kylli wa ne yi i daw sah chon u Bishnoi ya u Salman Khan haduh ka dei tæ, i jubab ya kani ka yu kylli man ki kamni, ki jait bru u Bishnoi toh kiwa mane blai, ne e nguh e dem ya u jait sky uwa khut ki kam u Black Buck. Wei u Bishnoi da chrai ne sah chon u ya u Salman Khan, naduh wa siat pynyap u Salman Khan ya uwi u sky uwa khut ki kam u Black Buck, heipor wa leh shooting film u ha u snem 1998. Wei ha itæ i por da register case le pyrchah ya u Salman Khan, wei da chah daiñ kuna u le. Iwa mut naduh u snem 1988 haduh uni u snem 2023, la 34 snem kattu uni u bru, u Bishnoi, dang ksoh nood bait u ya itæ wa leh u Salman. Iwa mut le wa heipor wa leh u Salman kamtæ u Bishnoi dang 4 snem hi e u, wei dang sah nood bait u haduh kattæ wa da dap u la 30 snem le. Kamwa man kattæ ha i rta wa 30 snem, u Bishnoi da man u u kang Punjabi, ne Indian Punjabi gangster, wei man u le uwa yakhmat ne u leader yong ka gang ha North India, wei em u bun ki mukotduma, ha kiwa bun ki criminal case wa kynthup wa ki case pynyap bru. Kamtæ naduh itæ i por haduh ne ka sngi, dang sah chon bait u ya u Salman Khan. Ha ka wi ka interview le da ong u Bishnoi, wa u Salman Khan da pynchrai u ya ki jait bru yong o deiwa siat pynyap ya uwi u Black Buck. Wei da ong u le wa ki bru yong o le chrai bha ki ya u Salman. Da ong chooh chooh u wa da dep register ki leh ya ka case hei yatoh wa ini iwa leh u Salman Khan, tangwa hadooh kattæ ym pu em u wan pan map u. Wei lada ym pan map u, daw yoo u ki, wei da ong u wa ym e nong u tangwa daw leh u ya ki kaam da o hi. Da ong chooh chooh u leh wa u da sah choon u ya u Salman nadooh wa dang khian u, nadooh wa em u dang 4 snem. Kamtæ u Salman toh u wan u ha yung mane blai ki, dep tæ pan map u na ki bru yong o, wei lada map ki, ym ong u iyi iyi leh, tangwa o leh da map hi u ya o. Tæ kamwa man kattæ i jingim yong u Salman Khan em i hei ma, lada ym yaklam u wa kini ki kang markhmat, lane lada ym pan map u na kiwa da phah ki o. Tæ phi won kammon mutdur phi, daw pan map u Salman Khan ne ym pan map u ne? Tæ ya subscribe ya uni u channel, wei ngat ha utu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi ki u yoh ki khubor wa thymme hei yatoh wa ini i jia, wei i leh yow subscribe hi i ya u channel u yong phi. Tæ du kini donhi, khublei chiboon.